aphan mathate pin pen Difu Municipal Board atum okador kehor KSU Duar Bagori Aropatir PC Kidukilak Araraphan Sanga Kerap Kipi Akerap long at etik APGCL atum kedengasai ingtonangji Kardon pin prime tama birta long pen ili birta thanmang phi sami juri bepi nonarjik tha birtang ton pen Lockdown apor ahud oke joratum aning hangaling ador kapabara tengsi Difu Municipal Board ahin benta ador padodun thor Oke chogaratum ke ogle ave pulote an e omta alang joben damde jong hele ogador pasonoy oke nangvekpo Laswale cho endunsi ongdung oke joratum ke aning hangaling si ador pasoponlo Laswalong ke jongdunji komadlo lapen ke khamkhe dunji madlo pajoraling pajornang aning hanglo kwatum si ke ongmuna ga jok jasemet kidukela araratum ke ok ethan ke chonamji aphanta batai pharo matharang koklo Lockdown ke chengchenga hut gari motor kacelengawar sai ka bedera jo o han parbu pendanglo asontin hormuta ador pasonang koklo to pasona ke longa thai ka durea podlo pusi anutinta matharing tilo bonta non gari motor cheleng phun lapen hithi borbata kaya teng kaya mangason ingpu phun aphianta ogador kisung se dera bangke manghudun mime non hejong Difu Municipal Board pen kapang dakpon bo ok longhong aok lapen bi ogador ki hotpon lake lockdown ke chengchenga hut ke joratum ador ke enateng thotse padopon koklo laso teng langdam pulote kachona marara tuma phan mathapon pe pinlo oke joratum phansi RD pipon monaga sonlo oke joratum kopima kipu laso tengsi Difu Municipal Board atumta alam karjo sonang naglo halapu lang ogabangke ke jongpon pe derajo aning hangaling si ador pasoponlo Keplang ke phia tumke chonam undet tahai setami kidu ke lagatum ke ok ethan choing tung ong posetami batai mathanang koklo lasila so phuthak Difu Municipal Board hinpen kamatha kapangching kenang sot athe ok maduta choing tung do News X report Rosanan se Karbenglong live Umrangso tumbung arong all Assam Gorkha Student Union penchenglo pregjam hamphanga song atum patir pisi pharo esira troxy angdeng amahang ke thekarni det pianokbe anparta Indian National Army Azad Hind Fauj Shahid Durga Mala Katalondun Kiramtam Jakhong Pha isi arni Dima Hasao District Umrangso Hawar tumbung arong all Assam Gorkha Student Union Umrangso aro Bharatiya Gorkha Parisang Umrangso aro lapen Amri Mauza Gorkha Village Development Committee atum chelang lapen patir biponsi det pianokbe freedom fighter anparta Indian National Army Azad Hind Fauj Shahid Durga Mala ingdeng pharo esira troxy amahang ke thekarni kataloramai padopon Bharatiya Gorkha Parisang Dima Hasao Regional Committee Abidisar Lakpa Lama Pen Nogbe Shahid Durga Mala Akungdina Long Melur ke Kaipen Pangcheng Ponsi Mir Alek Pen Karchung Mate Kachikimo Asai Japonsi AAGSU Dima Hasao Aro Amaipu Bala Krishna Sharma Klembang Dilip Chetri Lapen AMG VDC Amaipu Barin Madhu Sarma Atum Penchenglo ke Omlung Nepali Araratumta Kardom Kardi Chipidunni Chethan Ponmi Nogbe Shahid Durga Mala Alangleke Subhash Chandra Bose ke Japon Indian National Army along Kachirabduna Bangkulu Laso Polsi Delhi Rongsopi Parliament Ahemalongta Nogbe Shahid Durga Mala Akumdin ke Bharatiya Gorkha Parisang Atum Akirapen Sompon Longlo Labangso Kumlen Lake Kedamtang Ningkan Surhini Rapli Aninkan Matijong Achiklo Niphaikre Troxy Arnisi Abarim India Prime Minister Dr. Manmohan Singh Pen Ingpuponsi Abarim India Vice President Bhairon Singh Shekhawat Abarim UPA Amaipu Sonia Gandhi Abarim Lok Sabha Speaker Somnath Chatterjee LK Advani
Jaswant Singh Bharatiya Gorkha Parisang Amaipu Dil Kumari Bhandari atum pencenglok kethi kiding atum ta chetong dun Kumrong sopen den sonong hang karbeng long live Non malom so dihina mo phan bir time ton madik senang Pangcho Stationery Humri damra langdamik tha Labang so kula dalo nanglitum kerang sora hormuan long iji lake ason kecho hormu nangli hemarlo kapang jangjia phan kenang sora hormu lapen kapre ka son nanglitum lokpon iji Humri damlote nanglitum thek ilongji lasi humri damik tha Pangcho Stationery Ka homre damnang jadim lake Rongkhilan Dipu Manja Road Don Bosco Higher Secondary School adu Dipu Karbi Anglong Dihina mo phipothot bertar juthiglo nang Duarbagori constituency Deithor police station angkang Rongmi Rongphara hemalong KSU atum patir PC kiduk kelak arara tumaphan ake joypen sanga kerap kipi Corona avur penajok det pikangkir klagase ka hot ke ongdum kiduk kelak arara tum jasemet thenghan ka chojor cholatum ane eom penajok kisung ka chechak nang dopiglo Lason thak thaksi Duarbagori constituency angkang Daithor police station kaparlo Rongmi Rongphara hemalong Karbi student union Duarbagori amaiphu amoron terang lapen chunbang gotom terang atum japon linsi atok parpik kido don thongkep kidukilak arara tumaphan ake joypen sangkeron pado Karbianglong CM Tiliram Longhang kapin tharating Karbianglong lo lens duk ana tong phan pin khat sipini card ke do kawe atum an madame labang so keron ke pacetang amel alang tu klem polo bang so sangkeron kon ke BPL AAY lapen la non ration card ka be tuman same kiron ba chuman pon bomlo asi pinian da ron bom lang kidam tangan same ron pon bomlo la son si da Daithor lem hin den non mage thanga se isa ka bela Lapusona porahut non hejong higher secondary asadlang along ki undun tabitha singnarpi lapen Rosemary singnarpi atuma phanta aning kaparung dunjia phanpura karbia pohopen karcho patopon Pinia ke joy pen sangkeron asai ke deng hut NFSA card ke do lapen kabia rara tuma phanta keron pachetang ponsi ingsam jin pen sai angdeng pachun ponlo Sangkeron asai ke deng hut Daithor lems amaipu projen rongki pen chenglo Rong rop asar lapen KSU klembang atumta chetong dunsi kacerap cetu pidung. Dali tingti lapen ke sabun pen lapen sarlin cap keni litu mahin pen KSU in pen nitum dak tar kabe pan dapat jeriglo. Dola marapen Arjison Rongphar Karbiang Long live. Torte langso pen choto longku arong along APGCL atum kedeng compensatory afforestation project raraphan kipinang ja kerap longlitik ingtonang jipura Kopili hydroelectric project affected people association atum kachesong Pini umrangso chotu longku along torte langso pen chotu longku lower Kopili hydroelectric project kapalopona rong araratum chelang rapetsi kisung ke boy aputhak kachingwa mai patu Torte langso arong asar rasing teron kachari pon mailong longku so arong asar sing ingti longku kethe arong asar harsing terang longku hini arong asar biren sing ingti ronghelan arong asar hemari terang lapen lower Kopili hydroelectric project affected association amaipu bidya sing ingti gorompani constituency local MSC Joysing Durong Umrangso KSA Akong Chunbang Dhonsing Teron Dimahasau Rural Development Society Akong Chunbang Langpa Lama Anparta Ke Ongdum Ronga Ke Saratumta Chetongdun Maya Long Jasimet Lower Kopili Hydroelectric Project Asai Kedeng Along Kaparlopon
rong rup araratum akerap kachelong nangji mate compensation atangka kachelong wang wedara puthaksi kachingwai RDP ponsi pai pateng ason matha pen raraphan kapanungko ka puthak ingtang rak pen kachesong padopon laso por hut akerap kachelong jia teng pen kelong lilang araratuma phan an prabjin pen akera batangka pipon pe pulote torti langso pen chotu long pualong kedeng pon compensatory afforestation project asai claim long lipusi cheparai pon lo lapen CA project jongsi patoite claim to that pulote rathor paksi ingtang rak pen kachesong sitami deng pon thunang kokpo la CCA project jongsi claim ponji pulote raratum kachelong nangji compensation atangka prabjin pen nang pilap nang poputa torti langso pen choto longkuarong asar lapen lower kopili hydroelectric project affected people association amaipu vidya sing ingtia tumpen APGCL atumaphan sodak pen pachinipo tum longku affected people pen ki pupon ke mane la non compensation jongsi nang pitang tetik bangke nitum ke mane CCA ta chenglong lela la pen ke nitum la compensation ko ane left out dolang la left out jongsi nang pipe pulotang te nitum la bangsa project tame bon thibji pusi pinya malong pen separai pon umrangso pen din son ronghang carving nong live Nang ni bini prime tama berta ke lapon sigang tonik lo dome thak me ajo ke me